Norm, ok. Ndau wuov taux ziangh hoc aqv oc, mbuo yiem huaav bung daaih aqv oc, mbuo lorz dorngx zueiz jienv jiez gorn aqv. Baih nzunc nor buatc wuov m'sieqv dorn mingh wuic camv deix nyei naaiv yaac buatc, mv baac camv deix nyei orqc. Oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov mbuo yietc zungv aengx duqv daaih taux leiz-baaix dorngh ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv mbuo. Hnangv nor mienh muoz-doic maaih yiem go nyei daaih maaih nyei fai ih ndorm? Maaih orqc. Maaih se daaih mbuo ganh mv deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zueiz jienv mbuo daux gaux koi leiz-baaix orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun baengh orn yie mbuo dauh dauh, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz. Ih ndorm yie mbuo aengx duqv daaih taux Ziouv nyei biauv daaih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo ih hnoi baaux nyei nzung nyungc-nyungc bun benx ndaang nyei qiex mingh taux Ziouv nyei nza'hmien. Ging-Sou nyei waac yaac bun mingh taux yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc, dauh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Tin-Hungh caux yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dorh ziex Tin-Hungh aac. Yie naaic nzunc mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Aamen. Gengh longx haic oc. Bun mbuo yietc zungv a'hneiv nyei naaic, yietc zungv souv jiez sin. Haih souv duqv naaiv souv jiez sin oc, mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc zuangx jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv buov bun lungh ndiev mienh hiuv. Mbuo baaux nzung oc, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc zuangx jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc, mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo haiz Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo nanv jienv buov bun lungh ndiev mienh hiuv. Bun mbuo borqv jienv Janx. We are in the bond of love. We are one in the bond of love. We are one in the bond of mbuo souv jienv baaux, Korv-lienh yie, mbuo dauh Zaangc Diex. Korv-lienh yie, mbuo dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei sin-dingh, weic jiex ndau yaac cuotv hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz, tov Ziouv zorqv yie longc buangh zoux naaic. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh, gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zuov ziangx weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz, yie tov ceng Ziouv gengh. Baaux nzunc oc, baaux nzunc. Korv-lienh yie, mbuo dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei sin-dingh, weic jiex ndau yaac cuotv hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz, tov Ziouv dorh yie dongh buangh douh naaic. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh, gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zoux ziangx weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz, yie tov ceng Ziouv gengh hlo haic. Haa^le^lu^yaa oc, mbuo nyei Ziouv gengh hlo haic. Aamen nyei fai? Aamen. Haa^le^lu^yaa. Yietc zungv zueiz njiec duqv norm ziangh hoc. Tov fongc horc guanh cuotv. Naaiv norm ziangh hoc mbuo yietc zungv gamh hnyouv daux gaux fongc horc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv, yie mbuo taaih meih, yie mbuo ceng meih, yie mbuo baaux nzung ceng meih. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei nyaanh zinh nyungc-nyungc, Ziouv, yie mbuo bun meih, bun mienh mbuo duqv njang-laangc, bun mienh gong haih zoux ziangx yiem naaiv lungh ndiev. Zaangc Diex Tin-Hungh, norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc jangx taux yie mbuo gengh duqv longx haic, yie mbuo gengh duqv camv haic yiem naaiv deic-bung, gengh maaih nyanc maaih hopv, nyungc-nyungc maaih nzoih. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo dengv Ziouv Yesu hlo nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. yietc zungv souv jiez sin oc. Ziouv nyei mbuox daaih ken jienv yie mingh, a'hneiv gan jienv dorn dorn jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih ken yie. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung, buangh longx fai ziouc yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei mbuox daaih ken jienv yie mingh, a'hneiv gan jienv dorn dorn jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih ken yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, Njoux Ziouv leiz duqv hnyouv nzaaux guonv kouv, weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov. Yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei mbuox daaih ken jienv yie mingh, a'hneiv gan jienv dorn dorn jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei mbuox daaih ken yie. A'hneiv haic, hnangv naaiv nzung gorngv nor, gengh orn-lorqc haic. Ziouv daaih ken mbuo. Mbuo yietc zungv souv jienv baaux wuov 2001 wuov hnyangx nyei theme song, Dongh Diuc Hnyouv. Yie hiuv duqv gorngv jiu-baang mienh gox haaix zanc gorngv taux mbuo, mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh yietc zungv dongh diuc hnyouv gengh longc jienv haic. Aamen nyei fai? Haaix dauh maiv gaengh faaux mbuox mingh wuic naaic, caux se maiv gaengh zaih oc, faaux mbuox mingh wuic. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh ei, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunc Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv benx ziangh bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh, daaih zuiz nduoh zoux hnyouv loz mbuo oix gunv yiem, daaih gan guaix maaih ziex mienh kuinx nyei waac, kungx lorz sienx fim zoux naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuc hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc za'gengh daaih douc ganh nyei nza'hmien yaac zipv mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, hnoi eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo, longc zoih bun Singx Lingh baaux nzunc oc, dongh diuh hnyouv yiem Yesu. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dorngx eix, cingx jorm hnyouv juangc jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv mbenc ziangx bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv, lungh ndiev mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuh hnyouv, dongh diuh hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan hnoi daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh, daaih zuiz nduoc zoux hnyouv lorz mbuo hoic gunv mienh, daaih ganh guaix maaih ziex mienh kuinx nyei waac, bun lorz sienx fim cou, naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zatv ganh. Maaih douc ganh nyei zaah mienh yaac ziex mienh kuinx mbuo. Zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac goiv eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo. Lomh nzoih bun Singx Lingh zieqv jienv cingx haih dongh diuh hnyouv. Haa^le^lu^yaa! Dorh ziec Tin-Hungh aac, dongh diuh hnyouv nyei fai? Haa^le^lu^yaa! Norm ziangh hoc yietc zungv zueiz jiex duqv aac. Jueiv aac, jueiv aac cuotv oc. Fin-saeng cuotv ndaangc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh daux gaux bun fu'jueiv jorm hnyouv oc, bun ninh mbuo nyei domh mienh dongh wuov maaih deix mv duqv jiez sin daaih dorh ninh fu'jueiv daaih deix wuov, mbuo daux gaux bun ninh mbuo yiem biauv, bun ninh mbuo haih jiex liuz, bun ninh mbuo haih dorh jienv fu'jueiv daaih. Mbuo ih ndorm ih zanc mbuo tengx mv deix daux gaux bun ninh mbuo haih duqv zipv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc oix daux gaux bun naaiv fu'jueiv. Ziouv aac, yie mbuo mv haih tengx ninh mbuo, mv baac yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih tengx duqv ninh mbuo nyei. Tov Ziouv Yesu caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo jorm hnyouv, yaac bun Singx Lingh yiem ninh mbuo hnyouv zoux fin-saeng, bun ninh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo ngorc oix hiuv Tin-Hungh nyei waac, bun ninh mbuo haih nduov maaih naaiv nyungc qaqv oc. Ziouv aac, tengx jienv fin-saeng, njaaux fu'jueiv nyei fin-saeng yaac fih hnangv nyei, bun ninh mbuo maiv gunv fu'jueiv zoqc yaac bun ninh mbuo maiv namx hnyouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv mangc jienv ninh mbuo nyei gong njaaux fu'jueiv. Tov Tin-Hungh ceix naaiv nyungc fuqv bun mv deix fu'jueiv haih hiuv Ging-Sou camv jienv mingh, bun ninh mbuo nyei maengc hlo daaih yaac bun Tin-Hungh longc duqv ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh oc. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo zorqv mv deix fu'jueiv qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. mbuo haiz dongh diuc hnyouv oc. Mbuo haiz nzung gorngv heuc mbuo dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv se oix zuqc weic Tin-Hungh dongh diuc hnyouv. Dongh diuc hnyouv se oix zuqc mbuo ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, mbuo yaac oix zuqc siouc kouv, siouc kouv. Hnangv nor ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo ih hnoi oix gorngv taux siouc kouv caux jienv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv nor mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi gorngv taux ndau wuov Giduc Yesu nyei kuv baeng. Kuv baeng naaic, baeng naaic mv zeiz njien-youh mbuo, mbuo zoux baeng nyei mienh naaic kouv haic, lungh muonz yaac mv duqv njormh, yaac mv duqv nyanc longx. Maaih ziangh hoc hnyouv sie i buo hnoi, yie hnamv daaih mbuo naaiv mienh hnyouv sie buo hnoi, maaih mienh haih duqv jiex nyei mv bei, yie ganh yie duqv jiex nyei oc. Yie mingh zoux baeng mborqv jaax, ndau wuov Janx, ndau wuov ninh mbuo mangc wuov map, zoux dorngc mingh, ti-ndaix dorh hnaangx mingh lorz mv buatc yie mbuo bun, tor jienv hmeiv mingh yaac lorz mv buatc, za'naaic nzuonx, yie mbuo za'naaic mv duqv hnaangx nyanc buo hnoi buo muonz. Daaih ndau wuov kouv gau, oix zuqc biaux jienv daaih lorz ndau wuov ndiev mbuo gorx, ndiev domh baeng yiem nyei dorngx wuov da'nqaang nzuonx naaic, yangh jauv go nyei oc, yietc hnoi hmuangx. Daaih ndau wuov ninh guaih ndau wuov miev naaic qauh sui haaix nyungc guaih cuotv nyanc jienv mingh, ndau ndoqv hlen naaic hnangv nor. Mbuo buatc maaih deix yaac mborqv jaax daaih biaux, biaux maengc, biaux maengc yaac mv duqv hnaangx nyanc, yaac fih hnangv nyei. Yie naaic ndau wuov duqv yietc i nzunc oc, yiem nyei maengc zoux baeng. Mbuo hiuv duqv nyei fai zoux baeng mienh deix mbuo mv baac naaiv daic gau mv maaih, ih zanc zengc dauh baav hnangv. Mbuo Seattle se aengx maaih yie yietc dauh, aengx maaih ndau domh nauz, Waac Hingv domh nauz yietc dauh, cuotv liuz naaic, maaih ndau domh nauz nyei die ndau wuov njiec ninh maaih yietc dauh, ninh yietc zungv zoux jiex baeng nyei. Mbuo buatc mv maaih camv oc, mv maaih camv. Mbuo yiem naaiv Seattle ndau wuov mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh deix nor, mbuo maaih camv dauh. Hnangv nor mbuo gorngv taux ih hnoi cingx daaih gorngv taux Giduc nyei kuv baeng oc. Yie buatc taux Giduc nyei kuv baeng se benx oix zuqc siouc kouv, nduov oix zuqc guangc jienv ganh nyei nduov wuov mbuo a'hneiv, mbuo ganh a'hneiv nyei jauv wuov, mbuo zuqc guangc naaic. Guangc naaic mienh mbuo bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh. Liuz aeqv, nduov wuov Tin-Hungh, gan jienv Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh, longc jienv bun Tin-Hungh, mbuo nyei buonc mbuo an njiec, hnangv nor se daaih heuc kuv baeng. Gorngv mv zeiz hnangv nor nor mv haih, mbuo zuqc dorng baeng nyei mienh aah, mbuo mv zeiz dorng baeng mingh laengz daaih mingh taux wuov mienh gorngv mborqv jaax nor, mbuo za'naaic mv oix mingh mborqv jaax, mbuo oix nzuqc biauv. Mbuo oix mingh mangc mbuo nyei ga'zeix auv fai oix mingh lorz zinh nyaanh fai oix nzuonx biauv mingh mangc mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo mv oix mingh mborqv jaax naaic, mbuo mv maaih hnangv nor tuix bouc, mv maaih hnangv nor jaiv sin nor nyungc wuov. Mbuo horpc zuqc mingh mborqv jaax, mbuo daaih mingh mborqv jaax, mbuo zuqc zoux bun mbuo nyei baeng-bieiv a'hneiv. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx Yesu mienh naaiv hnangv nor nyungc. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo oix zoux bun Ziouv Yesu a'hneiv mbuo. Mbuo mv zeiz zoux bun wuov ndau wuov mbuo ganh a'hneiv hnangv, mbuo ganh duqv baengh orn hnangv, mbuo ganh duqv njien-youh hnangv, mbuo ganh duqv hnangv, mv bun Tin-Hungh caux jienv bun Tin-Hungh yie mbuo duqv njang-laangc. Hnangv nor nyei nduov wuov kuv baeng, kuv baeng mbuo buatc taux mborqv jaax nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih duqv nzuonx, mv haih duqv nzuonx mingh mangc hmuangv doic fai duqv nzuonx mingh nduov wuov mingh nziaauc mingh huaav laangz nziaauc fai, mv haih hnangv nor aqv. Ga'nyiec nyei jauv naaic mbuo mv guen duqv zuqc mbuo. Mbuo nyei yietc zungv gong se yietc zungv zoux bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Hnangv nor cingx daaih nduov wuov gorngv Giduc Yesu nyei kuv baeng. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ging-Sou, yiem wuov Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuo doqc oc. Ninh gorngv, Meih oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv naanc hnangv Giduc Yesu nyei kuv baeng. Dorng baeng nyei mienh maiv maaih haaix dauh zanc-zanc la'nyauv ga'nyiec nyei sic. Ninh kungx oix zoux bun gunv ninh wuov dauh baeng-bieiv buangv hnyouv hnangv. Ndou saaix nyei mienh saaix nyei ziangh hoc maiv ei jienv leiz zoux nor, maiv haih duqv ningv. Hnangv nor nduov wuov, gorngv mbuo sienx dorng baeng naaic hnangv nor nyei, mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo weic norm qangx, yie mbuo oix hoqc taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx yie, bun yie bieqc hnyouv, bun yie haih mengh baeqc. Tov Ziouv Yesu bun Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie porv mengh deix Ging-Sou nyei waac oc. Ziouv aac, tengx jienv jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv mv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie zorqv mv deix Ging-Sou nyei waac qiemx nyei fungx bun Tin-Hungh. Yie daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv taux maaih mbuo ih hnoi mbuo zien oix yiem mbuo doqc gauh camv dien naaiv, mv baac mbuo longc mv deix buo yiemc Ging-Sou oc. Buo yiemc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo hiuv duqv taux nduov wuov Giduc Yesu nyei kuv baeng. Kuv baeng se maaih hnangv nor, nduov wuov ninh nduov wuov oix mbuo nduov wuov dorng baeng nyei mienh naaic nduov wuov oix zuqc hnangv haaix nor nyei, mbuo zuqc zoux buangv hnyouv bun mbuo nyei baeng-bieiv buangv hnyouv. Mbuo yietc zungv benx Giduc nyei baeng, mbuo Yesu mienh jiu-baang naaiv, mv zeiz gorngv kungx m'jangc dorn zoux baeng hnangv fai yiem m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Ninh se dorh daaih zoux yietc norm waac-beiv oc, bun mbuo hiuv duqv taux benx ziangh guanh nyei mienh, lengc jeiv deix mienh naaiv benx baeng deix daaih beiv nyei, beiv taux bun mbuo nduov wuov benx Yesu Giduc nyei kuv baeng se dongh mbuo Giduc mienh lengc jeiv guanh mienh naaiv aqv. Ninh mv beiv, ninh mv mingh beiv haaix ndau, ninh beiv taux Giduc Yesu nyei kuv baeng se hnangv nor. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh bun mbuo benx lengc jeiv nyei mienh wuov. Baeng naaic yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh jaa naaic ninh mbuo siou baeng, siou baeng daaih benx yietc guanh lengc jeiv nyei, ninh mbuo cingx gorngv heuc hungh baeng, hungh jaa nyei hungh baeng. Hnangv nor naaic m'deix baeng naaic ninh mbuo zoux bun haaix dauh a'hneiv? Ninh mbuo kungx oix zoux bun ninh mbuo nyei baeng-bieiv a'hneiv hnangv. Weic zuqc baeng-bieiv naaic ninh mbuo gunv ninh mbuo, gunv ninh mbuo, goux ninh mbuo, mangc ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc muangx baeng-bieiv nyei waac. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo naaic Ziouv Yesu ginv mbuo daaih benx jiu-baang, benx wuonv haic nyei jiu-baang, lengc jeiv nyei jiu-baang Tin-Hungh ginv daaih. Hnangv nor cingx daaih heuc baeng, kuv baeng. Mbuo dauh dauh mienh oc, dauh dauh mienh nyei maengc, mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv nor, hnangv nor naaic mbuo mangc aengx mingh deix kang, mbuo mangc naaiv da'faam yiemc naaiv. Da'faam yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei wuov, Tin-Hungh nyei kuv baeng, wuov, meih oix zuqc caux yie mbuo maaih buonc siouc kouv, hnangv Giduc Yesu nyei kuv baeng ni. Hnangv, hnangv, gorngv beiv taux hnangv, hnangv deix baeng nor. Deix baeng naaic ninh mbuo ndaam jienv, nanv jienv congx, daapc jienv heh, ndongx jienv muoc, zuqv jienv janx-baeng nyei ga'naaiv naaic benx kuv baeng. Baeng naaic meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo dorng baeng nyei mienh naaic gorngv mbuo caux jienv doic mbuo oix zuqv baeqc fingx nyei hloux naaic, ninh mbuo haih zorqv zuiz mbuo nyei. Ninh mbuo oix zuqc zuqv daaih fih hnangv nyei, bun mienh mangc mbuo benx baeng, za'gengh benx baeng. Mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo Yesu mienh yaac sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei nduov wuov nyungc zeiv naaic nduov wuov fih hnangv nyei nyuoqc. Fih hnangv nyei, sienx fim naaic fih hnangv nyei, zoux nyungc zeiv longx nyei jauv yaac fih hnangv nyei, zoux horpc nyei jauv yaac fih hnangv nyei, siouc kouv nyei jauv yaac domh nzoih diev duqv nyei, domh nzoih maaih noic nyei, hnangv jangx nzung gorngv nor. Giduc nyei jiu-baang naaiv mbuo zuqc siouc kouv juangc jienv. Yie haiz nzung se za'gengh longx haic bun mbuo jangx nyei nzung wuov, mbuo haiz nzung taux mbuo nyei maengc fai taux mbuo nyei hnyouv nyei fai? Gorngv mbuo zuqc maaih dongh diuc hnyouv. Gorngv mbuo zoux baeng nyei mienh mbuo mv maaih dongh diuc hnyouv nor, mbuo haaix nor haih mborqv duqv deic-bung nyanc? Mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, kungx baeqc nduov mbuo nyei baeng-bieiv hnangv, zeiz nyei fai? Yie mbuo yaac duqv gorngv-baeqc, yaac duqv gorngv-baeqc jiex nyei zoux baeng naaic gamh nziex daic. Gorngv mingh nor janx-sa'laqv da'buonv aqv, ninh mbuo daaih zuov jienv wuov. Hnangv nor maaih hnoi oc, yie gorngv taux naaiv zoux baeng nyei jauv, gorngv taux naaiv zoux baeng nyei jauv naaiv, yie mbuo maaih hnoi nor, hungh jaa naaic zoux hlo nyei naaic, ninh mbuo dorh ceix ndaix naaiv pun, ceix ndaix naaic, ninh mbuo aengx njoh naaic, ninh mbuo naaiv heuc aengx njoh huing ndau koiv naaic, ninh mbuo buonv, naaic ninh mbuo zoux daaih buonv ทหาร nyei, buonv jaax nyei cie, siepv gau hnangv nor nyei. Ninh mbuo heuc deix cie naaic yiem wuov ndiev, yiem ndiev wuov ndorn ndaix daaih, yie mbuo yiem mv jiex wuov Janx-Laauv deic-bung naaic, yie mbuo tiux mingh bieqc ndiev wuov Janx-Saalaqv Kaaic. Tiux ndaix daaih huing gu'nguaaic nor, yie mbuo ga'ndiev tiux bieqc. Hnangv nor naaic yie mbuo tiux bieqc naaic, janx mv gamh nziex oc, janx buonv ziex dauh zuangx nauv nzengc hnangv nor, oix zuqc aengx da'nqaang aqv hnangv nor. Naaiv se zoux kuv baeng, maaih ziangh hoc hnangv nor ndau wuov oix zuqc muangx zoux bieiv nyei mienh gorngv taux mbuo buatc mv deix baeng naaiv hnangv nor, ninh mbuo muangx zoux bieiv nyei mienh, ninh mbuo nanv jienv coux ninh mbuo mborqv jaax, mborqv jaax se hiuv duqv kouv jiex. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv duqv wuom hopv. Mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei hnangv nor, gorngv mbuo sienx daaih hnangv mbuo za'naaic mv laengz diev kouv, mv laengz hnangv haaix nor, ndau wuov mbuo za'naaic ndau wuov, za'naaic sienx wuov hnangv nor, kungx sienx hnangv naaic, ndau wuov mv haih, mv zeiz. Sienx daaih naaic mbuo zuqc ndau wuov caux Ziouv Yesu siouc kouv weic Ziouv Yesu, mbuo zuqc mingh ndau wuov caux Saadaan mborqv jaax. Mbuo haiz nyei fai E^fe^so Ging-Sou yaac gorngv taux dangh mbuo yaac fih hnangv nyei mangc taux naaic mingh, bun mbuo haih hiuv duqv taux, bun mbuo hiuv duqv taux ndau wuov mborqv jaax naaic oix zuqc zorng jienv mbuo ginc nyei. Mbuo mangc taux ndau wuov aengx mangc taux da'hmz kang, ndau wuov da'nyeic mingh kang oc, duqv zingh nyeic nyei jauv wuov. Jangx mbuo buatc maaih buo dauh mienh wuov, dongh kang mbuo buatc ndouv saaix, ndouv saaix ninh mbuo aengx daaih beiv taux mbuo Giduc mienh naaiv oix zuqc ndouv saaix nyei jauv oc, zuqc daaih beiv taux Jilaac ndouv saaix. Mbuo hiuv duqv ndouv saaix naaic gorngv mbuo la'guaih mingh mv ei leiz zoux nor haih duqv nyei fai? Mbuo oix zuqc ei leiz nyei. Gorngv mbuo mv ei leiz nor, mbuo mv haih duqv ningv. Mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Gorngv mbuo la'guaih sienx hnangv, Tin-Hungh hnangv nor haih bun nyungc ningv mbuo? Mbuo mv haih. Mbuo yaac oix zuqc za'gengh ei leiz, ei leiz hnangv nor, siouc kouv naanc, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei yiem wuov Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv ndouv saaix nyei mienh, saaix nyei ziangh hoc maiv ei jienv leiz zoux nor, maiv haih duqv ningv ni. Maiv ei jienv leiz zoux. Mbuo la'guaih ei mbuo nyei hnyouv sienx hnangv. Sienx daaih la'guaih ndau wuov bun mienh zuqc zieqv mv duqv mbuo. Hnangv nor naaic ndau wuov Tin-Hungh naaic ninh lengc jeiv ginv mbuo daaih naaic ninh oix mbuo za'gengh benx lengc jeiv nyei mienh, bun mienh zieqv duqv naaiv se Yesu mienh, bun mv gaengh sienx nyei mienh zieqv duqv deix mienh naaic Yesu nyei mienh aqv. Naaic ninh mbuo sienx Yesu mienh aqv. Ninh mbuo hiuv duqv mbuo naaic ganh nyungc mi'aqv. Ninh mbuo naaic ganh nyungc mi'aqv. Hnangv nor naaic ninh mbuo mv fih hnangv, mbuo sienx daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Hnangv nor naaic Tin-Hungh laengz ziangx, laengz ziangx ninh daaih beiv taux mbuo saaix tiux nyei mienh naaic duqv ningv, duqv ningv. Haaix dauh ei jienv leiz zoux naaic duqv ningv. Mbuo buatc dorh daaih longc taux mv deix buo dauh mienh naaiv oc, mbuo buatc lengh sorngx saamx naaiv oc, yietc i buo naaiv, zoux hnyouv ga'naaiv ndau wuov, wuov deix i dauh zueiz jienv yiem qaqv hnamv, ninh yaac duqv tiux nyei. Tiux gau zoux hnyouv ga'naaiv zueiz jienv naaic, ninh mv duqv ningv. Hnangv nor naaic ndau wuov za'gengh ei leiz nyei tiux wuov dauh ninh duqv ningv aqv. Duqv ningv yaac duqv zingh nyeic hnengx jienv aqv. Beiv taux hnangv nor nyei, ndau wuov mbuo gorngv mbuo longc hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix liouh jienv ningv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh. Duqv taux mbuo guei seix fai nzuonx seix fai, mbuo Tin-Hungh bun ningv mbuo yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaic ndau wuov Ko^lin^to Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux deix jauv. Mbuo buatc Ko^lin^to Ging-Sou yiem mv doqc aqv. Naaic ndau wuov mborqv ziangx an jienv, mborqv ziangx an jienv naaic hnangv, bun mbuo hiuv duqv taux daaih dongh mv deix waac dengv jienv Baulo fih hnangv nyei dengv jienv mingh. Saaix tiux nyei jauv se hnangv nor, ninh Baulo ninh gorngv ninh hnangv taux ndau wuov mienh mborqv mueiv nor, ninh mv zeiz naaiv guai longc fu'jueiv mingh mborqv nziaaux, ninh za'gengh mangc jienv zoux. Hnangv nor mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv zeiz naaiv guai sienx, sienx nzuih hnangv, mbuo nyei hnyouv liemh mv bun Tin-Hungh longc mbuo, mbuo yaac mv zeiz hnangv nor nyei, bun mbuo ndau wuov za'gengh oix zuqc mbuoqc, za'gengh bun mbuo nyei sienx fim haih henv jienv faaux, benx yietc dauh longc jienv nyei Tin-Hungh nyei mienh, bun Tin-Hungh yie mbuo duqv njang-laangc hnangv nor. Ndau wuov naaiv se bun mbuo haih hiuv duqv taux Yesu mienh se kuv baeng se oix zuqc hnangv nor. Mbuo buatc ndau wuov duqv zingh nyeic naaic, Baulo yaac gorngv mienh camv nyei, mbuo beiv taux naaiv baamh gen naaiv, mbuo mingh saaix longc zingh nyeic naaic camv nyei, mv baac nduqc nduqc dauh duqv hnangv. Hnangv nor haaix dauh nyei za'gengh ziepc zuoqv nyei ndau wuov duqv nor ziouc duqv aqv. Mbuo naaiv baamh gen Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo mv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo sienx daaih mbuo yaac mv duqv zingh nyeic. Hnangv nor nyei, ndau wuov ninh beiv taux hnangv nor. Hnangv nor naaic mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc longc hnyouv, longc hnyouv ndau wuov domh nzoih hnangv jangx nzung gorngv nor, mbuo domh nzoih juangc jienv nanv jienv buoz, juangc jienv bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei zoux haaix nyungc mbuo juangc jienv, siouc kouv naanc mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv ndaam, juangc jienv ndau wuov diev, hnangv nor nduov wuov ceix daaih nduov wuov mbuo duqv zingh nyeic. Baulo ninh gorngv yaac mv daan ninh, ninh zoux ziangx ninh nyei gong aqv. Mv baac mv daan bun ninh hnangv, Tin-Hungh yaac maaih camv nyei liouh jienv mbuo fih hnangv dauh dauh mienh nyei. Hnangv ninh nor zoux ziangx gong ninh duqv aqv. Hnangv nor, hnangv nor naaic nduov wuov benx Tin-Hungh laengz nyei waac longx haic bun mbuo oc. Bun mbuo nduov wuov mv dungx namx hnyouv, yaac bun mbuo jorm hnyouv oc, mv dungx douh mbuo ganh duqv longx. Bun mbuo nduov wuov oix zuqc nduov wuov bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc, nduov wuov horpc fim dongh eix nyei. Hnangv nor naaic gorngv mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei, mbuo yaac nduov wuov benx gauh maaih hnyouv qaqv oc. Mbuo yaac mv guaix mbuo ganh, mbuo yaac maiv laaic haaix dauh daaih gorngv mbuo, mbuo yaac mv laaic haaix dauh daaih daanh mbuo oc. Bun mbuo nduov wuov fih hnangv nyei nyuoqc, meih taaih yie, yie taaih meih. Za'naaic nduov wuov benx nduov wuov yietc guanh mi'aqv, yietc guanh benx mienh longx mienh mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor. Nduov wuov Tin-Hungh mv oix mbuo haaix dauh mingh lengh, mv oix mbuo bun mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv sienx Tin-Hungh, douh ganh duqv longx. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor. Tin-Hungh oix mbuo domh nzoih juangc jienv fih hnangv nyei fu-sux Tin-Hungh daaih zoux leiz-baaix, bun mbuo jorm hnyouv daaih zoux leiz-baaix. Meih buatc yie, yie buatc meih, norm-norm leiz-baaix da'faanh mbuo longx nyei, bun mbuo nduov wuov yiem naaiv bun mienh duqv buatc mbuo, mbuo yaac duqv buatc mienh. Naaiv se benx longx haic nyei, longx haic nyei Yesu mienh, longx haic nyei baeng, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc nyei baeng se oix zuqc maaih hnangv naaiv nyuoqc. Gorngv mbuo douh mbuo ganh duqv longx nor, mbuo yaac mv jorm hnyouv daaih leiz-baaix nor, hnangv nor mienh yaac mv buatc mbuo, mbuo yaac mv buatc mienh. Za'naaic nduov wuov, nduov wuov mv benx kuv baeng aqv. Hnangv nor naaic bun mienh nduov wuov mv buatc Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo mangc da'nyeic kang, da'nyeic kang hoc dauh. Mv norm hoc dauh se yiem E^fe^so oc. Yiem E^fe^so da'10 zaang, da'10 zaang mingh taux 18 yiemc mingh ninh gorngv taux mv deix jauv naaiv. Gorngv mbuo benx baeng mbuo mborqv jaax nor, mbuo oix zuqc zorng jienv, oix zuqc zorng jienv maaih juqv nyungc longc jienv jiex daanx nyei zorng-zuqv. Nduov wuov zorng-zuqv naaic ninh se oix zuqc maaih hnangv nor, maaih hlieqv-muoc, buang ndongx jienv m'nqorngv, yaac maaih nduov wuov torngv-baaih, yaac maaih houh hlaang, yaac maaih hei, yaac maaih nzuqc ndaauv. Ni hnangv nor naaic zorng nzoih nzengc mbuo oix zuqc mborqv deix jaax naaic. Mborqv jaax naaic caux haaix dauh mborqv? Ging-Sou gorngv mbuo caux ndau-ndaaih guaaic ndaamv-lungh nyei mienv, Saadaan hieh guaiv mienv wuov mborqv. Mbuo mv zeiz caux baamh mienh mborqv. Hnangv nor mbuo caux mv deix mienv naaiv, maaih deix mbuo oix zoux horpc mv baac hnangv jangx nzung gorngv nor, maaih deix mbuo oix zoux horpc mv baac maaih zuiz daaih, maaih zuiz daaih nqaeqv jienv mbuo, mbuo mv haih maaih qaqv zoux. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz oc. Hnangv nor jangx wuov nzung gorngv, maaih deix naaic ninh mbuo oix sienx cou nyei, oix sienx cou nyei naaic maaih zuiz nyei, naaic mborqv mv haih mborqv Saadaan. Sienx cou naaic se Saadaan nyei gong hnangv. Hnangv nor cingx daaih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou, mbuo zuqc mbuoqc Ging-Sou, oix zuqc mbuoqc zien leiz. Hnangv ih ndorm yie mbuo yiem maengx bung yaac fih hnangv nyei hoqc taux naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang naaiv, Baulo caux nduov wuov hatc Tidatc nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo Yesu mienh. Hnangv nor mbuo maaih Ging-Sou zorc mbuo, maaih Ging-Sou njaaux mbuo, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor yiem nor, mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nor, m'daaih oix zuqc maaih mv deix zorng-zuqv naaiv bun mbuo nduov wuov zuqv jienv nduov wuov cingx daaih haih mborqv duqv Saadaan hingh nyuoqc. Gorngv mbuo mv longc Tin-Hungh nyei qaqv nor, ei mbuo ganh nor, mbuo daaih mv haih aqv, zoux mv mingh aqv, weic zuqc Saadaan, mbuo daaih benx Saadaan nyei bou mi'aqv. Hnangv nor, mangc wuov nzaangc oc. Hnangv nor, mbuo mangc naaiv, yiem naaiv E^fe^so naaiv oc, hnangv nor nduov wuov doqc Da'yietv ninh gorngv, hnangv naaic souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houh hlaang, sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx baengh orn, zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. Naaiv se da'nyeic kang hnangv nor. Da'faam ninh gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei corng-faang, maaih douz nyei forng-cang. Ni hnangv nor, naaiv se benx wuov Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuov ginc. Se mbuo zuqc longc naaiv, naaiv zungv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv mbuo zuqc maaih mv deix, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc maaih mv deix naaiv, cingx daaih mbuo haih nduov wuov caux Saadaan mborqv jaax, gorngv mbuo longc mbuo ganh nyei za'eix, longc mbuo ganh nyei qaqv, mbuo mv haih maaih Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo mv haih caux Saadaan mborqv jaax. Mbuo benx Saadaan nyei jaa-muotc hnangv. Mbuo za'naaic nduov wuov mv haih aqv. Hnangv nor, naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo oc. Da'feix ninh gorngv, oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac ni. Naaiv se yietc zungv Tin-Hungh nyei waac. Gorngv mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih daaih ei jienv longc caux guaax ndaamv-lungh deix mienv mborqv jaax. Hnangv nor naaic benx mbuo haih mborqv jaax, mborqv haaix nyungc jaax? Mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo mingh zunh kuv fienx haih caangv duqv mienh nyei maengc cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv njoux naaic, mbuo daaih mborqv jaax, mbuo daaih mingh caangv naaic hnangv oc. Hnangv nduov wuov Yesu mbuo gorngv taux Bide mbuo mbatc mbiauz wuov, maaih nzunc nor zorqv duqv mbiauz camv nyei mv baac mungz mv huv wuov. Mbuo hiuv duqv deix naaic benx wuonv haic aqv, benx longx haic aqv. Mv baac maaih nzunc nor, nduov jaauv mungz tong mingh, cuotv daaih duqv deix hnangv, mbiauz aengx biaux cuotv naaic, nduov wuov bun cing naaic, nduov wuov mbuo mv haih duqv mienh daaih aengx biaux cuotv jiu-baang fai mv wuonv. Mbuo mingh lorz mienh hnangv nor, mbuo haih lorz duqv daaih yaac nduov wuov, dongh wuov bieqc jaauv mingh wuov deix naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv oc. Maaih deix bieqc jaauv daaih mv baac aengx haih jaauv biorqc mingh, mbuo aengx haih cuotv. Hnangv nor naaic mbuo benx Giduc nyei nduov wuov kuv naamh nyouz naaic, mbuo oix zuqc nduov wuov ei jienv mbuo oix zuqc dorh longx oc. Taux siang-sienx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, sienx daaih naaic mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo, mbuo zuqc daix ninh mbuo, mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac, mbuo zuqc zoux longx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih dorngx haih maaih qaqv henv faaux daaih oc. Hnangv nor, mv baac gorngv mbuo buatc siang-sienx nyei mienh mbuo mv oix caux ninh mbuo gorngv waac nor, ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv taux nor, ninh mbuo haiz mv guenx aqv. Buatc mienh hnangv jangx ceng-hlo nor, hnangv jangx zoux maux nor, naaic se ninh mbuo mv haih maaih qaqv henv aqv. Hnangv nor, zeiz nyei fai? Mbuo mingh mienh nyei dorngx naaic, mbuo mingh taux naaic mv mienh mv caux mbuo gorngv waac nor, mbuo haiz zueiz haaix yaac baeqc ziangh zeix nyei, nduov wuov haiz maiv hnyouv mueiz nyei, nduov wuov ninh mbuo nauc nyitc gorngv, mv baac mbuo haiz maiv hnyouv mueiz bun mbuo hnangv nor. Mv baac gorngv mbuo bieqc norm biauv mingh, nduov wuov mienh nduov wuov caux mbuo gorngv waac njiec bun mbuo nor, mbuo haiz maaih qaqv nyei. Naaiv se dongh naaiv aqv, mbuo mborqv jaax naaiv, mbuo horpc fim dongh eix nyei, mbuo caux Saadaan mborqv jaax naaiv, mbuo jiu-baang naaiv oix zuqc dongh hnyouv hnangv nor nyungc, dongh hnyouv daaih nduov wuov siang-baeng mbuo yaac oix zuqc hoqc taux bun mbuo haih henv daaih benx nduov wuov hnangv loz-baeng nor, haih mborqv jaax nyei, hnangv nor cingx daaih haih hlo nyei, haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac nyei, longc Ging-Sou nyei jaa-muotc daaih nduov wuov yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei sin oc, bun mbuo haih hnangv nor maaih qaqv henv oc. Da'faam kang, da'faam kang yie oix bun mbuo mangc taux hingh jiex, duqv hingh jiex nyei maengc. Longx nyei mienh, kuv mienh kuv baeng, kuv maengc, bun Tin-Hungh longc mbuo, bun mbuo nduov wuov haih duqv hingh. Hnangv nor naaic mbuo buatc mv dauh mienh naaiv benx heuc Ndaa^ni^en. Gorngv mbuo doqc Ndaa^ni^en nyei sou nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mienh, bun mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic za'gengh haih duqv hingh. Ninh yaac nduov wuov, Ndaa^ni^en nyei maengc naaic ninh benx nduov wuov Yu^ndaa Fingx mienh. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc ninh mbuo guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei mienh naaic, nduov wuov maaih norm ziangh hoc nor, ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Yu^ndaa nyei hungh, ninh mbuo yiem naaic Ye^lu^saa^lem naaic, nduov wuov ninh mbuo baamz zuiz oc, Tin-Hungh za'gengh zorqv hungh nyei lingc bun nduov wuov Mbaa^mbi^lon hungh, bun ninh mbuo deix mienh naaic, ninh mbuo yiem naaic nduov wuov Mbaa^mbi^lon naaic, ninh mbuo hungh naaic ninh mbuo oix ginv maaih mengh dauh mengh hoc zaangc horngh mienh caux hungh douh nyei mienh nyei dorn daaih zoux hungh nyei gong caux hungh yiem hungh nyei biauv oc. Ninh mbuo ginv duqv Yu^ndaa Mienh biei dauh oc, nduov wuov Ndaa^ni^en nyei doic caux jienv ninh oc, daaih taux ninh mbuo oix dorh ga'naaiv kuv nyei hungh nyei nyanc hopv longx nyei daaih bun ninh mbuo nyanc ni. Hnangv nor bun ninh mbuo nyanc nor, mbuo hnamv daaih Ndaa^ni^en mbuo, ninh mbuo hnangv nor, mbuo hiuv duqv naaic, nduov wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo nyanc hopv naaic zungv caux mbuo naaic gengh ganh nyungc haic. Mbuo hiuv duqv fai mbuo gorngv mbuo mingh norm deic-bung nor, mbuo mv duqv dungx orv nyanc aqv. Ninh mbuo mv nyanc dungz. Gorngv nyanc dungz nor maaih uix aqv. Mbuo mangc I^saa^yaa Ging-Sou nor, nyanc dungz nyei mienh naaic zungv mv duqv njoux nyei aqv. Hnangv nor naaic mbuo Nduov mbuo buatc ninh mbuo maaih uix nyei ga'naaiv ninh mbuo mv nyanc diuv, ninh mbuo mv hopv. Ninh mbuo nyanc hopv naaic nyanc cing-nzengc nyei, nyanc lai-maeng. Ninh mbuo mangc Ging-Sou, ninh mbuo longc Tin-Hungh nyei waac zorc ninh mbuo zoux qaqv hnangv nyei. Hnangv naaic, Ndaa^ni^en ninh za'naaic nduov, Ndaa^ni^en naaic ninh nduov dingc wuov doqc wuov Ging-Sou orqc, ninh mangc, ninh gorngv, mv baac Ndaa^ni^en dingc hnyouv maiv nyanc hungh diex gauh longx jiex nyei ga'naaiv, yaac maiv hopv hungh diex nyei a'ngunc diuv bun ganh maaih uix. Ninh ziouc tov wuov dauh domh jien nqoi nzuih ninh mbuo, maiv zoux bun ganh maaih uix ni. Hnangv nor naaic Ndaa^ni^en naaic ninh dingc hnyouv oc, hiuv duqv gorngv nyanc naaiv nor mbuo nyei hnyouv maaih uix aqv. Maaih uix yaac mv puix Tin-Hungh aqv. Hnangv nor naaic mbuo ih jaax hnoi nyei mienh naaic mbuo hnangv nor, mbuo naaic gorngv mienh bouh jienv diuv, bouh jienv ga'naaiv kuv nyei nor, mbuo a'hneiv gorngv mv zeiz, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nzengc mv zeiz. Mbuo daaih nyanc mv zeiz hnangv nor, mbuo ganh yaac oix nyei mv zeiz hnangv nor. Ndaa^ni^en mbuo ninh mbuo dingc hnyouv, dingc hnyouv mv nyanc, dingc hnyouv mv nyanc naaic, nduov m'dauh jien naaic ninh gorngv mbuox Ndaa^ni^en, nduov, mbuo buatc yiem naaiv gorngv yiem, wuov, se nduov dongh yiemc fai yiemc wuov hnangv yie mv gorngv tong dapc mingh, mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo dingc hnyouv mv nyanc dauh bouh nyanc hopv daaih dauh jien naaic ninh gorngv mbuox Ndaa^ni^en, gorngv meih mv nyanc nor, hungh diex gaatv nyei jaang aqv. Meih mbuo mv muangx yie nor, hungh diex gaatv nyei jaang aqv. Mv baac Ndaa^ni^en ninh gorngv tov seix mangc, gorngv seix mangc liuz nduov wuov, mangc gaax hnangv haaix nor. Hnangv nor naaic dauh domh jien yaac laengz zipv Ndaa^ni^en nyei waac oc. Ninh za'gengh nduov wuov, ninh za'gengh mv nyanc, domh jien yaac a'hneiv nyei bun ninh. Liuz ninh hnangv haaix nor, tov seix 10 hnoi. Tov seix 10 hnoi, ninh ziouc nduov wuov haih samx mangc aqv nyuoqc. Hnangv nor mbuo aengx mangc gaax da'nyeic kang. Ninh gorngv, jang wuov ninh gorngv tov seix 10 hnoi bun ninh nyanc lai-maeng caux hopv wuom hnangv, hopv wuom-baeqc hnangv. Aeqv, liuz nor jiex liuz 10 hnoi, jiex liuz 10 hnoi aengx mangc da'nyeic kang, zoix mingh mangc. 10 hnoi jiex liuz ni, ninh mbuo dorh mv deix mienh daaih caux jienv nduov wuov Mbaa^mbi^lon nyei mienh, nduov wuov deix mienh lunx mienh naaiv, Tin-Hungh ginv deix, nduov wuov hungh diex ginv deix mienh naaiv, mbuo mangc buatc nyei fai nyanc nduov wuov hopv diuv deix wuov, maaih diuh zaanv nyei wuov, mv hopv diuv deix ninh fungx nyanc lai-maeng hnangv. Ninh mbuo hmien mueic ndongc haaix, ziangh daaih nduov wuov njien-youh a'hneiv oc. Ninh mbuo nduov wuov deix jien naaic mangc buatc naaic gengh nduov wuov benx longx haic nyei sic wuov, buatc longx haic aqv, nduov wuov a'hneiv haic aqv, nduov wuov ninh mbuo duqv hingh mi'aqv nyuoqc, duqv hingh mi'aqv. Mbuo hiuv duqv Ndaa^ni^en naaic ninh duqv hingh mi'aqv. Liuz ninh ziouc nduov wuov hungh diex ziouc nduov wuov seix liuz ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor nduov wuov 12, duoqc jang 12 yiemc wuov ninh mbuo duqv hingh mi'aqv. Bun ninh mbuo nduov wuov benx longx nyei gong-mienh nyei naaic. Ndaa^ni^en yaac duqv zoux hlo jienv mingh oc. Zoux hlo jienv mingh nor nduov wuov maaih mienh yaac gox aqv. Ninh nyei gong, zoux gong doic, zoux jien doic naaic nduov wuov mangc mv jiex. Ninh mbuo aengx ganh fingx mienh aengx duqv gauh hlo gunv ninh mbuo naaic, ninh mbuo maaih gox Ndaa^ni^en nyei maengc ninh buangh jienv mingh nyei. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux naaiv oc, bun mbuo hiuv duqv taux hingh jiex nyei maengc se tiux jang mbuo gorngv taux nduov wuov Giduc nyei kuv baeng. Giduc nyei kuv baeng naaic gorngv mbuo se bun zuiz gunv mbuo, mbuo mv duqv hingh nor mv haih benx kuv baeng. Hnangv Ndaa^ni^en nor ninh benx kuv nyungc zeiv bun mbuo haih zieqv duqv kuv mienh zoux kuv sic, zoux horpc Tin-Hungh, mv gamh nziex, mv gamh nziex baamh mienh, mv gamh nziex baamh mienh hoic mbuo, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh wuov. Ndaa^ni^en ninh gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuoqc Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Nduov wuov ninh duqv hingh, duqv hingh ninh mv gunv ninh mv nyanc mv muangx hungh diex mbuo nyei nyanc hopv naaic ninh yaac duqv hingh mi'aqv nyuoqc, ninh duqv hingh mi'aqv. Ninh yaac nduov wuov hungh diex yaac buatc ninh za'gengh longx haic. Mbuo buatc mangc Ndaa^ni^en Ging-Sou ninh gorngv jienv mingh Ndaa^ni^en naaic ninh duqv zoux jienv nduov wuov jien yiem naaic, mv baac ninh nduov wuov ninh mbuo ganh nyei doic naaic mangc ninh mv jiex weic zuqc ninh nduov wuov benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yaac oix zuqc bieqc naaiv mauh kuotv, naaiv mauh yaac mv ngaatc ninh. Hnangv nor naaic ninh buatc ninh ziex nzunc oc. Ninh hnangv 15 yiemc naaiv ninh gorngv taux nduov wuov oc, jiex liuz 10 hnoi buatc ninh mbuo nyei hmien gauh nzueic, gauh nzueic nyanc hungh diex nyei wuov nyanc hopv Nduov wuov wuov deix wuov, nduov wuov deix mienh lunx mienh wuov, wuov deix wuov mv ndongc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nyanc lai-maeng hnangv. Nyanc lai-maeng, yie hnamv daaih nyanc lai-maeng ninh mbuo daux gaux, doqc Ging-Sou, ninh mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh caux ninh mbuo dongh yiem, ninh mbuo buonv-sin wangc siangx nyei, maaih qaqv nyei, ninh mbuo hmien mueic yaac nzueic nyei. Wuov nzunc hnoi hungh diex aengx gauh buatc duqv longx, gauh buatc duqv zien Tin-Hungh aqv. Hnangv nor naaic, mv gunv hungh diex mv sienx Tin-Hungh, hungh diex yaac muangx ndau ninh eix nyei waac. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo kuv baeng se hnangv nor, kuv baeng se hnangv ndau ninh eix nor, ninh nyei maengc yiem Tin-Hungh. Maiv gunv ninh buangh zuqc aqc ndongc haaix, ninh daaih ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo daav za'eix liepc leiz daaih hoic haaix dauh longc guaih zaangc ganh dauh mv zaangc hungh diex nyei jiem fangx nor haaix deix nor, ninh mbuo oix zorqv dapv ninh maauh-kuotv. Hnangv nor naaic ninh mbuo liepc ziangx leiz hungh diex njiec mbuox. Naaiv se gorngv taux, mv gaengh taux lorqc, mv baac gorngv taux Ndaa^ni^en nyei maengc buangh zuqc hnangv nor. Hungh diex njiec jienv mbuox diuh lingc jienv gau, zuqc hnoi Ndaa^ni^en zuqc nzuonx biauv mingh daux gaux, koi nqoi ninh nyei borngz yaac mangc jienv huaav Ye^lu^saa^lem Bung daux gaux. Ninh mbuo yaac, deix mienh yaac guaih mingh ciepv buatc, aengx mingh gox hungh diex. Hungh diex ndongc haaix korv-lienh Ndaa^ni^en, mv baac oix zuqc ei ninh nyei leiz, weic zuqc ninh nyei leiz daaih ndoh jienv ninh nyei jaang aqv. Ninh daaih mv haih goiv yienc aqv. Ninh oix zuqc bungx bun mienh dorh Ndaa^ni^en mingh dapv ninh maauh-kuotv. Naaiv se yiem wuov, yiem go nyei da'luoqc wuov, mingh go nyei, Ndaa^ni^en gox aqv. Dongh naaic ninh bieqc ninh maauh-kuotv cuotv daaih, hungh diex aengx a'hneiv gau. Wuov nzunc hungh diex bun aengx liepc leiz daaih hatc wuov Mbaa^mbi^lon Mienh, mv bun haaix dauh zoux hoic haaix dauh, bun Ndaa^ni^en aengx duqv leiz jienv nyei dongh gox Ndaa^ni^en wuov deix ninh mbuo dorh mingh zoi bieqc ninh maauh-kuotv, njiec mv gaengh taux ga'ndiev kuotv ninh maauh nzuonx ndiuc nzengc aqv nor. Naaiv se benx wuov Ndaa^ni^en nyei maengc duqv hingh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, gorngv ih zanc mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuotc Ndaa^ni^en nyei nyungc, mbuo yaac duqv hingh fih hnangv nyei. Mv gunv mienh oix hoic mbuo nyei maengc, mv baac mienh mv haih hoic. Wuov se zien zien se hnangv nor nyei. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv, mbuo bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx bun Tin-Hungh nduov wuov jiex jiex mbuo, mv bun Tin-Hungh nouz mbuo. Mbuo horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei zoux nor, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv Ndaa^ni^en nor, mv maaih haaix dauh daaih hoic mbuo. Jiu-baang naaiv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv maaih haaix dauh maaih leiz daaih la'nyauv mbuo, mv maaih haaix dauh maaih leiz daaih hoic mbuo. Mbuo da'faanh mbuo sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Naaiv se yie mangc buatc kuv baeng, mbuo nyei houx-dauh gorngv kuv baeng, mv baac mbuo aengx mangc buatc mbuo hingh jiex, hingh jiex nyei maengc se kuv baeng. Mbuo buatc mborqv jaax yaac Tin-Hungh tengx, mborqv jaax yaac Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh daaih hingh jiex. Hnangv nor mangc nqa'haav laai nzutv nor, nzutv nor, mbuo mangc yiem naaiv wuov Lomaa Ging-Sou da'8 zaang 29, 30 naaiv, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn yaac, ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ginv nyei mienh naaic hnangv nor nyei. Jiu-baang naaiv Tin-Hungh ginv aqv. Tin-Hungh ginv nyei mienh se nduov wuov hnangv Yesu nor, oix zuqc siouc kouv. Yesu siouc kouv. Yesu siouc kouv ninh aengx zoux mbuo nyei domh gorx. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh mbuo yaac oix zuqc siouc kouv hnangv nor. Mbuo buatc Ndaa^ni^en yaac oix zuqc siouc kouv. Mbuo buatc Baulo mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yaac oix zuqc siouc kouv. Hnangv nor naaic se daaih nduov wuov ninh njaaux taux nduov wuov zoux kuv baeng nyei jauv. Gorngv mbuo mv diev duqv, mbuo mv laengz siouc kouv yietc deix bun Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaiv haih benx kuv baeng. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh yaac oix dongh wuov longx norm mbuox kuv mienh, kuv baeng, kuv nyungc zeiv. Haaix dauh yaac oix zoux kuv nyungc zeiv nyei, mv baac mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaiv Ging-Sou hnangv nor, Yesu zoux mbuo nyei zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Hnangv nor naaic, mbuo dongh mbuo sienx daaih mbuo jiex wuom nyei leiz mingh, mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, caux Yesu siouc kouv ni. Hnangv nor naaic mbuo daaih oix zuqc ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv Yesu siouc kouv. Da'nyeic ninh gorngv, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac heuc daaih, heuc daaih wuov deix ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv. Dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix yaac bun ninh mbuo maaih njang-laangc. Zeiz nyei fai? Jiu-baang naaiv Tin-Hungh gorngv maaih njang-laangc nyei jiu-baang. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang naaic Tin-Hungh ceix fuqv nyei jiu-baang. Mv maaih zuiz, jiu-baang mv baamz zuiz, jiu-baang mv waaic fangx. Jiu-baang benx cing-nzengc nyei jiu-baang. Hnangv nor benx njang-laangc nyei jiu-baang. Meih yaac buatc yie njang-laangc, yie yaac buatc meih njang-laangc. mv maaih jiex nyei jauv, mv maaih nouz mienh nyei jauv, mv maaih nzorng mienh nyei jauv, horpc fim dongh eix nyei. Zoux haaix nyungc naaic mbuo dongh hnyouv, dongh diuc hnyouv zoux hnangv nor. Hnangv mbuo zoux nor, maaih haaix nyungc naaic mbuo juangc jienv zoux, juangc jienv ndaam. Ging-Sou gorngv, mienh njien-youh mbuo caux jienv mienh njien-youh, mienh nyiemv mbuo caux jienv mienh nyiemv. Naaiv se kuv baeng se hnangv nor nyei, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, mbuo yaac duqv njang-laangc hnangv nor. Hnangv nor laengz zingh mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh.